Moi boa noitiña, martes 8 de abril, programa 25. Un bon momento para escoitar básquet, falar del, e comentar posteriormente o noso básquet galego entre compañeiros. Entre os ingredientes deste programa temos o análise, como sempre, de Paco Trigo, a presencia de Andreu Casadevall, director da Alquiria do Básquet, Millán Jiménez, xogador do Monbus Obradoiro. Tamén teremos as laretadas, como non, ne Primeira Federación moito que falar, e la laretada da ACB tamén, sin pelos na lingua, e logo posteriormente teremos o básquet feminino con Suso Garrido e a permanencia matemática do Durán Maquinaria Ensino, arbitraxes de dentro con Dani Llán e a nosa convidada Patricia Díez, e formación co grupo de básquet Costa Ártabra. A canteira non para. A forza non para. A motivación non para. A enerxía non para. Porque o deporte galego non ten parada. Comenzamos xa sen máis dilación con Paco Trigo, análise da xornada. Moi boas, Paco, boa noite. Hola, boa noite. Pois, bueno, vamos a empezar, sí. Unha xornada con malos resultados pos equipos galegos, en donde incluso as diferencias foron bastante máis amplias entre os partidos que na semana pasada. Vamos a empezar cronolóxicamente o Hiopos Breogán 94-81, unha derrota merecida do Río Breogán, moi dependiente do tiro exterior, 44 triples lanzaron neste partido, e incluso en momentos como no terceiro cuarto que hubo un 8% de porcentaxe, non houbo outras solucións. O ataque tamén bastante errático no segundo e no terceiro cuarto, perdéronse 12 balóns, e aparentemente desfondados no último cuarto para defender. O Lleida moi serio, pois bueno, destacar a actuación de Batemon e Oriola, e a curiosidade de que o equipo local lanzou 34 tiros libres por 13 do Breogán, o que supuxo en términos prácticos 19 puntos a favor, sin que eso supoña ningunha demérito para o equipo vencedor. No Unicaja Leyma, pois un festival anotador, 114-105. O Leyma púxollo moi difícil ao Unicaja, as defensas tamén facilitaron uns porcentaxes altos, pero a irrupción de Alberto Díaz cambiou o partido. A partir do empate a 71, os malagueños tomaron o control, sempre con ventaxes cortas, pero foron quen de mantela hasta o final. Tompkins polos coruñeses foi o máis destacado, con 22 puntos e 26 de valoración, e Alberto Díaz polos locais con 25 de valoración. No MoraBanc Juventud, victoria dos visitantes, 86-99, un partido moi igualado hasta o descanso, 44-43, e a victoria dos de Badalona fundamentouse pois no rebote, apañou 36 neste partido e o porcentaxe de tiro de dous, un 78%. De feito, no terceiro cuarto, cando rompen o partido, o Juventud anotou 9 de 9 en tiros de dous. Destacar unha vez máis a Tomic con 32 de valoración e a Decker con 21 puntos polo de Badalona e Chouka 37 puntos e 30 de valoración polos locais. O Surne Dreamland, victoria do Surne 96-78, parecido ao planteamiento que o partido anterior, igualado hasta a metade, 44-40 no segundo cuarto. O mal porcentaxe do tiro dos canarios, un 48% en tiro de dous, fixo que o Surne conseguise pequenas ventaxas. Pero estas ventaxas culmináronse no último cuarto cando o seu equipo local tuvo un 75% de acerto en tiros de tres, anotou seis triplas por unha dos equipo visitante. Destacar a Cazalón e a Abdulrahman polo equipo local. O Valencia UCAM 71-86, victoria contundente do equipo visitante un UCAM Murcia que rende moito mellor fora da casa e que maniatou o Valencia. Os baixos porcentaxes de tiro dos locais, un 21% en tiro de tres, e incluso o problemas de rebote de xogo interior, que son habitualmente un punto forte do Valencia, foron o que levaron a victoria clara para Murcia. Ennis, con 20 puntos e 23 de valoración, foi o máis destacado dos murcianos, e Costello, 16 puntos e 16 de valoración polos de Valencia. No Baxi Casademón, victoria do Baxi 95-83, o xogo colectivo do Baxi impúxose a un irregular Casademón. Igualdade hasta o 53-54. Varias triplas consecutivas dos locais levaron o marcador a un 67-57. O lastre dos 21 balóns perdidos polo Zaragoza, motivados pola intensa defensa do Manresa, foi o que decantou o partido. Unha vez máis, a parella Hunt e Alston foron os máis decisivos, Hunt con 23 puntos e 22 de valoración e Alston con 21 puntos. Polos de Zaragoza, Sulejmanovic, 16 puntos e 21 de valoración. No La Laguna Covirán, 95-87 para o equipo tinerfeño, o equipo de Granada, sustentándose nun excelente porcentaxe en tiro de tres, un 43%, levou durante tres cuartos a iniciativa. Ao final, a experiencia dos locales e a aparición de Shermadini e Jaime Fernández rescataron o equipo tinerfeño. Como decía, Shermadini, 19 puntos e unha vez máis 34 de valoración, máis destacado da xornada. Jaime Fernández, 19 puntos e 25 de valoración. Polo Granada, Griffin, 20 puntos e 20 de valoración. No Baskonia Girona, 92-76, victoria dos de Álava. Boa saída do Baskonia, que foi diante casi todo o partido. Pese a perder 22 balóns, o dominio na pintura e a intimidación defensiva, que colocaron hasta 12 tapóns, permitiulle manter ventaxas cómodas. Sedekerskis, con 24 puntos e 31 de valoración, e Forrest, 18 puntos e 31 de valoración, foron os máis destacados do equipo local. Matías Heaven polos visitantes con 21 de valoración. E, por último, o duelo de máxima expectativa, o clásico, excelente partido, con moita tensión, o Barcelona-Real Madrid, victoria do visitante 89-91, un partido que se decidiu por pequenos detalles, en donde o Barcelona, aparte das limitacións claras que ten por lesións, tivo que xogar moito tempo, sobre todo o último cuarto, con xogadores pequenos pola nula aportación dos seus cinco. Tavares, unha vez máis, foi determinante, importante as triples de Llull e de Musa no último cuarto. Destacar polos locais a Punter, 19 puntos e 15 de valoración, e a Parra, 15 puntos e 20 de valoración. Polo Real Madrid, Tavares, como decíamos, 15 puntos e 25 de valoración, e Llull, 19 puntos e 20 de valoración. Así as cousas, o Madrid sigue encabezando a tabla con 22 victorias, seguido únicamente pola Laguna. Valencia 19 e Unicaja 18 xa están un pouco máis afastados. A continuación, todavía máis, Barça e Xuventud con 15 victorias. Polo que respecta aos equipos galegos, o Río sigue con 11, Río Breogán con 11 victorias na posición 12 e o Leyma pecha a clasificación con 5 victorias. Imos ca primeira federación, outra vez sorte dispar, esperemos que a próxima semana haxa un pleno. Nesta xornada o Flexicar Cargo Booking 81-74. Bueno, Ourense competiu, chegou a descanso con 32-32 e iso que nos tres últimos minutos da segundo cuarto non foi quen de anotar. Un terceiro cuarto moi embarullado, con Zurbriggen casi sempre polo medio como actor principal, levou aos locais a un +7 que xa non abandonaron. No haber do equipo ourensán, o rebote, 37-28 dos locais. No debe, os balóns perdidos, 17-10 dos locais. Destacar o partido de Ogunsipe con 19 puntos, pero 30 de valoración, e de Brito, 14 puntos e 24 de valoración. No equipo local, Edu Durán foi o xogador ofensivo con 5 de 7 en triples. No Naturavia Monbus 70-99, o partido máis igualado do que reflicte o marcador. Ao descanso era un 41-43 e incluso ao final do terceiro cuarto 57-67. Pero as ventaxas que acadou o Obradoiro no último cuarto e o baixón de brazos do Morón levaron a un 13-32 nese último cuarto que aparenta un resultado moi escandaloso, pero non foi tanto. Destacar polo Monbus o excelente porcentaxe de tres, 59%, e o bon equilibrio entre balóns perdidos e balóns recuperados. De feito, sete xogadores estuveron en valoración de doble díxitos e dentro deles destacar a Millán Jiménez con 18 puntos e 17 de valoración. Do resto dos partidos, destacar a victoria do Betis sobre o Movistar, por 75-71, que fai que o Movistar se vaya rezagando máis do San Pablo Burgos. Por todos os demais partidos, pois resultados dentro do normal. Isto fai que o Silvo San Pablo Burgos xa teña pé medio na ACB, porque leva 26 victorias e os seus máximos seguidores, Movistar e Flexicar, levan 23 tres victorias de ventaxe máis básquet average en algún caso e moito a estas alturas de temporada. Palencia e Obradoiro, que se enfrentan a próxima semana, pois están empatados na quinta e sexta posición con 19 victorias e o COB na décima posición con 11. E isto é todo polo que respecta á Primeira Federación. Pois moitas gracias, Paco. Quedamos sin folgos, vamos rápido, vamos axiña cas entrevistas de Andreu Casadevall e de un xogador que acababaches de comentar, Millán Jiménez. Grazas. Pois falamos un pouquiño en galego porque a persoa que está detrás da cámara pasou moitos anos na nosa terra. Logo xa cambiamos a castelán. Tenemos el honor de recibir con nosotros a Andreu Casadevall. Se me llena la boca para hablar de esta persona y de este entrenador. ¿Qué contar de él? Bueno, pues empezó Sagrada Familia y a partir de ahí, Primera División con Santa Coloma, Badajoz, Llíria, Liga Endesa en ACB, como sabéis, pasó por el Licor 43, Ferris Llíria, estuvo en Lugo en el DIV Breogán, dejando una imagen maravillosa en sus dos etapas, Huesca, Fuenlabrada, Alicante, Zaragoza y en este momento, sin olvidarnos de la LEB Oro, coordinador de cantera masculina de la Alquiria, un proyecto tremendo, precioso y maravilloso. Y nos atiende Andreu Casadevall para hablar de algo en concreto. ¿Qué tal, Andrés? Digo, Andreu, ¿cómo estás? Bueno, bien. Bueno, puedes hacer la entrevista si quieres en galego, ¿eh? Yo pienso que no lo voy a entender todo perfectamente. Yo te contestaré en castellano, pero lo entiendo perfectamente. Y bueno, simplemente pues agradeceros. No, para mí sí que es un honor poder hablar con vosotros y sobre todo del baloncesto gallego, ¿no? Queríamos preguntarche entón, xa que che gusta, vamos a falar en galego, preguntarche por unha persoa en concreto que despois de ti estará no programa, un entrevistado que pertence ao voso clube. Falamos de Millán Jiménez. Bueno, para mí Millán es un jugador especial, ¿no? Un jugador especial porque fue el primer jugador que tuvimos en esta nueva etapa que venía de fuera de Valencia, ¿no? Entonces, Millán para nosotros fue un jugador que solía venir los veranos aquí a entrenar, lo fuimos viendo, lo incluíamos a entrenar con uno de nuestros equipos. Y bueno, vimos que era un jugador que podía tener un perfil físico y técnico que podía adaptarse perfectamente a ser uno de nuestros jugadores becados. Y la verdad es que no nos defraudó. Yo pienso que Millán está llevando una buena línea. Quizás se le truncó esa línea con la lesión del pie que tuvo, precisamente jugando con la Española, aunque hay que decir que ya la arrastraba también de algo que había que tenido con nosotros, y esa operación le hizo pues que no pudiera tener una continuidad en ACB, evidentemente fue cedido a primero a San Pablo, después a Obradoiro, para seguir su crecimiento como jugador, y yo creo que muy poco lo podremos ver en uno de los equipos de ACB. Sin dúbida ningunha en ACB, o lugar que vai estar Millán. Para non roubarche moito tempo, porque quedamos neso unha cousa pequena, a salud actual do básquet galego desde Valencia. Como ves, Andreu? Bueno, al básquet gallego lo veo. Pues bueno, veo que Lugo está saliendo del bache que tuvo a principio de temporada, que Luis le ha dado otro aire al equipo. Bueno, también la incorporación de un jugador ha sido clave, juegan de otra manera, están mucho más sólidos, compiten todos los partidos hasta el final y no va a tener problemas para continuar una temporada más en la Liga ACB, ¿no? Por parte de Obra, yo creo que el problema ha sido la adaptación a la categoría LEB Oro, ¿no? O sea, LEB Oro es una categoría Francamente difícil. O sea, me recuerda la etapa de los 3 o 4 primeros años en Burgos, donde evidentemente pues costó muchísimo pues hacerse un lugar en esa liga, ¿no? Porque había varios equipos ex ACB y cuando hay varios equipos ex ACB, los presupuestos se disparan. Y ahora en estos momentos la Liga LEB Oro tiene a 5 o 6 equipos que presupuestariamente pues quieren estar arriba en ACB como pueda ser, pero solo podrán estar dos, ¿no? Yo creo que San Pablo ahora lleva un muy buen camino y Obradoiro pues ha enderezado el rumbo también, ¿no? A ver en los playoffs qué es lo que sucede. Y el otro candidato a ACB, que es de mi buen amigo Epi, pues bueno, no ha tenido la suerte de poder tener continuidad, ¿no? Yo creo que las lesiones han mermado muchísimo la continuidad del equipo y evidentemente, pues bueno, en estos momentos pues lo están pasando mal. Estuve hablando con Epi, que cuando estuvo aquí, y evidentemente pues no tienen una papeleta fácil, ¿no? Porque tienen que en estos últimos partidos diría que le queda tener una contrarreloj para ganar partidos y es francamente complicado el que puedan salvar la situación, ¿no? E Ourense? Como Ourense? Ah, perdón, Orense. El de Moncho López. Bueno, Orense está peleando, bueno, muy bien en cuanto a cuanto se le podía esperar de ellos. Yo creo que la temporada pasada, si no recuerdo mal, fue la que hicieron un temporadón en la que estuvieron arriba. No me quiero engañar ahora, ¿eh? No me quiero engañar ahora, pero vamos, yo creo que en estos momentos, pues bueno, es un equipo que siempre ha estado muy, ¿cómo te diría yo? Muy en la categoría y que evidentemente, pues bueno, tiene que intentar, sobre todo, ver qué es lo que sucede en estos momentos en la liga, ¿no? No veo complicado que a lo mejor se puedan meter entre los 8 primeros, pero si, bueno, si logran estar arriba, siempre la cancha de Orense es una cancha francamente difícil, ¿no? Y un equipo complicado. Además, es un equipo que ha ganado a equipos importantes, ¿no? Ha tenido partidos francamente buenos y después ha perdido con otros que no se esperaba que pudiese caer. Pero bueno, no, a Orense es un equipo que he seguido menos, pero que sí que, bueno, en cuanto a lo que he visto de resultados, que sigo cada semana y clasificación, pues bueno, veo que están ahí en una situación un poco intermedia y con intenciones de poderse meter y sacar la cabeza en ese playoff, ¿no? Pues Andreu, vamos con la entrevista ya a Millán Jiménez, si quieres dejar algún mensaje antes de comenzar con ella. Bueno, no, hace tiempo que no hablo con Millán, sí que he tenido la suerte de hablar con su padre, pues porque también lleva equipos allí en Calahorra y ahora van a venir a jugar aquí unos partidos. Simplemente yo sé que Millán es un jugador todo corazón, que tiene también un gran talento, que va a luchar lo que haga falta para hacerse un hueco arriba y que cuando esté arriba seguro que lo va a hacer francamente bien. Yo es de los jugadores que tengo de formación que guardo un grato recuerdo porque todo lo que se lo ha ganado, se lo ha ganado a pulso, mediante trabajo, mediante esfuerzo y sobre todo con una gran dedicación, ¿no? Andreu, un montón de gracias como siempre, un placer. En Galicia sabes que seguimos recordándote, faltaría más, y queda pendiente esa paella. Un abrazo muy grande bueno, eso, y nos vemos pronto. Eso ya sabes que tendrá que ser aquí, pero bueno, allí iremos a comer pulpo en Galicia. Muchas gracias. muy grande. Gracias a ti, José. Pois tenemos con nosotros un jugador conocido para la afición española, no solamente a la santiaguesa, Millán Jiménez. ¿Qué tal? ¿Cómo estás, Millán? Muy buenas tardes ¿cómo estás? Pues bien, contento de estar aquí. Gracias por la invitación y, bueno, hablar de básquet, imagino, un poco. Sin duda, bienvenido ao noso básquet. Con nosotros está Roberto Anidos, está Sergio del Pon y Andrés Cachalvite. Muy buenas noches a todos. ¿Qué tal? ¿Cómo estáis? Hola, buenas noches. Y si te parece, Millán, antes de comenzar vamos a escuchar las palabras que dijo sobre ti Andreu Casadevall. Bueno, para mí Millán es un jugador especial, ¿no? Un jugador especial porque fue el primer jugador que tuvimos en esta nueva etapa que venía de fuera de Valencia, ¿no? Está llevando una buena línea. Quizás se le truncó esa línea con la lesión del pie que tuvo, precisamente jugando con la Española, aunque hay que decir que ya la arrastraba también de algo que había que tenido con nosotros. Y yo creo que muy poco lo podremos ver en uno de los equipos de ACB. Bueno, cuando llegué a Valencia, pues era todavía un niño, era un jugador pues por formar. Ellos me dieron la oportunidad de estar allí. Estoy muy agradecido de que se me diera la oportunidad, de que Andreu se fijara en mí y de que haya tenido esas palabras para mí. Y bueno, pues ojalá siga el vínculo entre ellos y yo y bueno, a ver qué es lo que pasa. Y el reto de ACB que se mantiene presente, como dice él, ¿eh? Eso es. Sin duda. Pues empezamos ya con Sergio del Pon, que es nuestro especialista del Monbus Obradoiro. Hola, Millán, ¿cómo estás? Bien, contento. Estás contento? Sí. Sí, a ver, Millán Jiménez, a ver, es una situación complicada a estas alturas de temporada porque él, cuando empezó la temporada, pues era titular indiscutible en el Obradoiro, es decir, jugó muchos minutos, un jugador muy, muy importante, y después con todas las incorporaciones con el Obradoiro, con todo el follón que hubo, fue perdiendo un poco de protagonismo, con alguna lesión además por el medio, problemas de tobillo y tal, y ahora lleva dos partidos, el de Cantabria y el de Morón, que fue el mejor del equipo. ¿Cuál es tu situación ahora, personal, Millán, dentro del equipo? Es decir, con todas las incorporaciones, esa pérdida de protagonismo que tuviste en los últimos partidos, ¿cómo llevas esa situación? Bueno, es cierto que cuando yo vengo aquí la idea igual era, o la configuración del equipo era otra, y la idea que yo tenía de la gente que iba a jugar o de los jugadores que iba a haber en el equipo, porque nadie esperaba que fuéramos el número de jugadores que somos ahora. Y además, pues uno de los motivos por los que yo vine a Obradoiro también fue el hecho de que Gonzalo estuviera aquí, de que él me conociera, de la confianza que él depositó en mí y de que yo tenía en él también. Entonces, bueno, todo pega un giro ahí dramático o drástico. Y bueno, ahora con Félix, pues como dije al principio, había todo el mundo estaba en la misma posición, había que volver a ganarse la confianza del entrenador, había que volver a trabajar y a demostrar que querías jugar y que merecías jugar. Pero bueno, creo que ahí no tenía ninguna desventaja sobre nadie porque todos estábamos en esa posición de que nadie conocía al entrenador y el entrenador pues también tenía, digamos que tenía el libro en blanco de todos. Entonces, bueno, luego es cierto que con la llegada de las nuevas incorporaciones, sobre todo pues en la línea exterior, pues es verdad que somos más jugadores y que se hace más difícil el hecho de tener minutos y de participar más en el juego. Pero como tú dices, creo que en los dos últimos partidos he estado bien, que hay que seguir trabajando para ser importante y para tener esos minutos y bueno, pues ayudar al equipo y seguir con las victorias, que al final es lo que importa. Pero a ti, en esa situación, ¿te costó asimilar el nuevo rol? ¿O tú viniste por una cosa y te encontraste con otra? Sí, es cierto que igual si a mí me dicen lo que iba a pasar al principio de temporada, pues seguramente no es que no fichara, pero no sé qué hubiera. Hay que ver cómo acaba todo también, hay que ver lo que pasa. Yo no estoy en una situación incómoda, creo que estoy bien en el equipo, que me encuentro bien, que estoy jugando bien y que estos dos últimos partidos se ha visto. Y que estoy contento con el grupo. Creo que tengo poco que reprocharle a nadie, a Félix, ni a Gonzalo, ni a nadie del club. Y bueno, pues es normal que al haber más jugadores pues sea más difícil entrar en la rotación y haya que currárselo más y haya que trabajar para demostrar que puedes estar ahí. Y la situación, además, tú, el puesto que juegas tú, de 2, 3, es que ahí hay overbooking y con jugadores importantes, sobre todo ahora con la llegada de Alex Barcello. El entrenador, a ver, yo por ejemplo, mirando los números de la estadística en Morón, pues hace un reparto pues, muy equitativo en cuanto a minutos, todo el mundo. Habla con vosotros, ¿qué te cuenta, qué te dice de tu situación? O todos sois iguales y bueno, y el que se lo merezca juega. Bueno, sí, ha repetido varias veces pues que somos 12, que tenemos una plantilla de 12 o de 13 incluso, y que la intención es repartir los minutos y que todos juguemos pues un número de minutos en el que podamos darlo todo en la pista y rotaciones, cambio. Eso es lo que nos ha transmitido a todos. Luego, bueno, pues en este partido de Morón, por ejemplo, es verdad que los minutos han sido más o menos equitativos y que al final jugamos todos, creo que todos acabamos contentos, que todos jugamos un número de minutos en el que estamos en pista y tenemos la oportunidad de aportar, y habrá días en los que salgas a la pista y salgan las cosas y puedas mantenerte en pista, rascar más minutos y estar más tiempo en la cancha, y otros en los que haya otro que esté mejor y bueno, pues sea el que tenga que acabar el partido o el que tenga que estar más minutos en la pista. La última por mi parte. Y el objetivo del... todo el mundo sabemos el objetivo ya de principio de temporada del Obradoiro, y más con los fichajes que hizo, es ascender. Dentro del grupo, asimilaste ya esa idea que el objetivo es grupal, es ascender, ¿o tú crees que puede haber, con los partidos que quedan, el playoff, si pasáis del final a 4, que alguien busque sus números, ya sabemos todos cómo va esto, ¿no? Y destacar individualmente, o ¿cómo vosotros habláis de esto en el grupo o no? ¿Cómo lo lleváis? A ver, de esto en el grupo no se puede hablar tampoco. No, ya, hombre. Lo que pasa, bueno, pues ya sabes que hay jugadores para todo y que al final cada uno mira un poco por su culo. Hay otros, unos más, otros menos. No sé, es una pregunta un poco... Yo tampoco puedo señalar a nadie, ni decir de nadie, ni decir que yo tampoco quiero hacer los mejores números, porque sería mentirte también. Pero está claro que el objetivo es un objetivo grupal, como tú dices, y que creo que si se cumple el objetivo, es la forma más fácil que tiene un jugador ascendiendo de jugar en la ACB, y que además nos va a beneficiar para todos, porque si tú estás en un equipo ganador, pues al año siguiente tendrás la oportunidad de quedarte en el equipo, o de estar en un mejor equipo, o de firmar un mejor contrato en otro sitio. O sea que creo que al final el hacerlo bien en un grupo es mejor no ser el mejor en un equipo que pierde, pero ser un jugador que aporta en un equipo que gana. Eso es lo que yo creo. Andrés. Sí, hace un ratito hablabas que, bueno, que cuando fichaste por el Obradoiro, tú fichaste en parte por Gonzalo, porque te conocía, porque sabías cómo jugaba. Llega Félix Alonso, Félix Alonso, jugadores, se revierte una situación, ahora el equipo parece algo completamente diferente. Pero además de esos jugadores del cambio de dinámica, ¿en qué ha cambiado? ¿En qué ha cambiado el día a día del equipo, de estar con Gonzalo a estar con Félix, y por qué llegan esas victorias? Además de los fichajes, evidentemente. Igual yo creo que con Gonzalo, al tener entrenados del principio y el bloque que estamos desde el principio, pues quieras que no, en la pretemporada puedes trabajar más cosas, más conceptos, meterte más al detalle, ir más a situaciones muy específicas, muy concretas. Y bueno, cuando llega Félix es verdad que la liga ya está arrancada, ya está el barco en movimiento, y es más difícil pues entrar en esos pequeños detalles cuando no te vas a poner a explicar un detalle en una jugada cuando ese fin de semana ya teníamos partido o había que ganar el fin de semana siguiente ya. Entonces creo que él lo pilla un poco en movimiento e intenta adaptarse a lo que había con Gonzalo. Dando un poco pinceladas o lo que él creía que podíamos cambiar, pero dejando muchas cosas. Y luego, pues poco a poco sí que es verdad que ha ido cambiando más cosas, pero como te digo, poco a poco, porque tampoco puedes borrar todo y cambiar todos los sistemas de golpe o poner tu filosofía, pum, ahí de golpe. Si tienes a un grupo de jugadores que lleva desde el principio haciendo una cosa y si tienes tan poco tiempo para hacerlo. Y ya la segunda, ya dejo a Roberto. La plantilla del Obradoiro ahora mismo es larguísima, es una plantilla más casi con dinámica ACB, casi con convocatoria, con entradas y salidas de jugadores. ¿Cómo se gestiona eso en un vestuario de primera ACB, que no estamos realmente muy acostumbrados a plantillas de 14, 15 jugadores? Bueno, es cierto que yo tampoco lo había vivido nunca, solo había estado en Valencia, pero creo que es una situación diferente porque en Valencia, bueno, pues ahí jugamos Euroliga. El año que tuvimos, como tú dices, plantilla de 15 o 16 jugadores, al jugar Euroliga al final juegas 2 o 3 partidos todas las semanas y todos tienen oportunidades. Si no juegas un día o si pierdes un día, ya al día siguiente tienes la opción de resarcirte y de poder jugar, o se entrena menos. Aquí al final, si no juegas un finde o si sales un poco de la, si te sales un poco de la rueda en 2 partidos, ya casi te has tirado un mes sin jugar. Entonces, pues es difícil, como te digo, es más difícil rascar minutos y mantenerte más en la pista, pero al final la competencia creo que está bien, el nivel de entrenos ha subido sin duda y competir, si tenemos que competir es porque hay gente que es muy buena y con la que hay que ganarse el puesto, o sea que eso siempre está bien. ¿Qué tal, Millán? Hola, ¿qué tal? Unha pregunta. Tú te caracterizas por ser un jugador todoterreno, ¿no? Que haces muchas cosas en la cancha, por lo menos así lo veo. ¿Es algo innato o es algo que día a día trabajas en los entrenos? Bueno, es cierto que cuando yo salgo de ahí de Calahorra, al final allí estaba jugando de base, subía el balón, las tiraba yo, hacía un poco de todo, y cuando voy a Valencia pues también empiezo ahí un poco jugando al uno. Entonces, luego es verdad que, claro, al final tienes que subir con el primer equipo o hacer la pretemporada con el primer equipo y ahí un poco te vas yendo ya a la esquina, ¿sabes? Como para, venga, no molestes, defiende y que no se note que estás en el campo. Entonces te vas abriendo un poco y vas perdiendo cosas y es un poco cosas que me fastidian, que por ir alejándote o por dejar de hacer cosas ya parece que no sabes hacerlas cuando las has hecho siempre. Entonces, bueno, creo que eso pues es algo que como ya tenía, pues no se me ha ido, pero es verdad que si no lo sigues haciendo, pues cada vez tienes menos talento para hacer ciertas cosas o te cuesta un poco más porque lo tienes ahí un poco oxidado. Es un poco triste, pero cuando subes ahí con los primeros equipos te hacen un poco ahí, te enseñan a no jugar a baloncesto, sino a no molestar, ¿sabes? Sí, sí. Me pasó a mí lo mismo y me tuve que retirar, o sea que no te preocupes. Es que justamente te iba a hacer esa pregunta después. Yo para mí eres un chico que despuntaste con fuerza, ¿no? Teníais ahí en Valencia un grupito de gente joven que con muchos focos encima vuestra, jugaste muchos encuentros en ACB en un momento dado, en Eurocup, en Euroliga, que llegaste a debutar, en el NGT de Euroliga también, a buen nivel. Y ahora llevas un par de años en LEB Oro, en la primera FEF. ¿Te parece una vía fiable, ¿no? Jugar de esta forma tan, digamos, con tanto objetivo, con ese estrés de subir este año anterior en Burgos y hoy en el Obradoiro? ¿Te parece una forma fiable de volver a ir a la máxima competición otra vez? ¿Cuál? Perdón. Una forma fiable para mí, el poder llegar a la ACB, sí, ascendiendo con un equipo. Exacto. Siempre lo decimos y es cierto que hay muy pocos clubes en ACB que se vayan a fijar en un jugador de la LEB Oro. Entonces, la forma más fácil que tiene un jugador de jugar en ACB es ascender por méritos propios y con el equipo que está, estar en ACB. Y aunque igual seas el mismo jugador o hayas sido ese jugador durante los años anteriores que has estado en la LEB, se van a fijar en ti solo porque ya estás jugando en ACB. Y pues sí, seguro, es lo más fácil jugar en ACB ascendiendo, seguro. Y la posición de cupo, que siempre es tan importante, ¿verdad? En ACB. Sí, es cierto que, bueno, que faltan españoles o igual no se les da todas las oportunidades que deberían o no sé, hay ahí algún problema de que no seamos capaces de impulsar un poco al jugador español y que tampoco sea por no hacer mérito, solo por el mero hecho de ser cupo tener que jugar, sino porque se lo merezca. Luego, digamos que la tercera pregunta mía es una que es bastante complicada. Yo lo tengo fácil, pero ¿qué prefieres, la menestra de verduras de Calahorra o el pulpo gallego? Bueno, tampoco hay que elegir, ¿no? Se puede ahí hacer un poco de todo. Encima esas son compatibles. Te puedes comer una de primero, una para picar y luego el otro ahí. Que la verdura está buena, pero entre la verdura y el pulpo, joder. Sí, hombre, el pulpo al final pues está bien, está bien. El pulpo me gusta mucho el pulpo, el marisco, el pescado, me gusta. Millán, yo que conozco esa zona un poco, perdón, que eres de La Rioja, a mí, bueno, yo tengo familia allí y te escucho y me recuerdas a mis primos, es que como muy directos. ¿Qué tal te llevas con los gallegos? Que como Sergio, que es más de darte la vuelta a las cosas, ¿cómo lo llevas? Y eso me dicen, que soy muy directo, que voy ahí... Que... Va, sois en general allí, sí. Sí. Bien. Los gallegos, no sé, dicen que tienen fama de decir mucho y no decir nada, ¿no? O sea, igual... Sí, ha habido algo. Sergi precisamente no creo que sea así. Claro. Pero igual sí que estoy pensando en alguno por ahí que sí que puede ser un poco así. Millán, tenía una anécdota, Sergio, que quería recordarla contigo. Sí, perdón. Cuando jugasteis, yo creo que estabas en ese equipo en 21-22, estabas ya en Valencia, y vinisteis a jugar a Vigo el Memorial Quino Salvo contra Breogán. Sí. Y allí había un grupo de... Estabas tú, estaba Ferrando, estaba Pradilla, estaba... Estoy haciendo memoria, creo que Belver y sí. Alguno. Que vinisteis a... Era un partido de pretemporada y bueno, yo hice esa retransmisión por streaming. Ah, no sabía que había sido tú el... Lo de los rapaces no se cortan un pelo, ¿no? Sí. Y no, pues fue... No sabía... No, yo, el de la frase fue el compañero que estaba conmigo. Yo dije, vaya grupito, vaya descaraos que tiene Valencia de los chavales estos que no se cortan un pelo a la hora de tirar o así. Alguien dijo lo de rapaces no se cortan un pelo. Eso quedó dentro del grupo porque después yo lo vi en las redes sociales. Pois que sube en emoción. Xa lo visto na primeira parte, semellaba que con esa diferencia de Valencia Basket de 17 puntos, pois as cosas ían a estar complicadas para Breogán, cando ahora hai tripla de Valencia Basket anotada por Alejandro Belver. Vaya pandillita de tiradores ten Valencia Basket. Sí, aparte os rapaces non se cortan un pelo, eh. Cando teñen opción disparan e están anotando casi todo o que tiran. ¿Te acuerdas de esa situación, no? Sí, claro que me acuerdo. No sabía que eras tú o uno de los que estaba en esa retransmisión, pero sí que es verdad que, bueno, pues hizo gracia, porque es verdad que lo de os rapaces yo tampoco lo había escuchado nunca, lo de referirse a rapaces como a los chavales, a los chiquitos, no había escuchado ahí nunca. Y sí que es verdad, el de redes le hizo gracia y le dio eco ahí, puso una publicación ahí, os rapaces, y ya se quedó. Y ese año, que encima hicimos una muy buena temporada con el segundo equipo y jugamos un montón de partidos con el primer equipo, pero luego al final de la temporada fuimos con el de plata y perdimos la final de ascenso al LEB Oro. Y siguieron así refiriéndose como los rapaces o rapaces, y bueno, se quedó ahí un poco y sí que es verdad que había un poco de broma y había con el tema. Para que, además ya eres capaz de decir, tienes buen gallego a decir os rapaces, es decir, ya dominas esa parte de la fonética del gallego por estar en Santiago. Hablando ya ahora de otra cosa y tal, tú cuando vienes a Obradoiro, ¿qué te encuentras en Obradoiro? Aparte de ser un equipo con esa trayectoria en la ACB, ¿qué te encuentras en el Obradoiro, en el club, en la ciudad, en la afición? Te sorprende o que ves? Bueno, es verdad que vengo de Valencia, que es un sitio, pues, que es top a nivel Europa y España, Europa y luego vengo de Burgos, que creo que también es un muy buen sitio donde se hacen las cosas muy bien y bueno, la masa social que tienen es increíble. Y bueno, en Santiago es verdad que otra de las cosas por las que vine fue porque pensé, si han estado 14 años ahí en ACB, será que algo hacen bien y que tienen una estructura, bueno, pues de equipo ACB que será diferencial, sí, con respecto a los otros equipos de la liga. Y bueno, pues fue un poco así. Al final creo que la estructura del club está bien, trabajan bien. Y eso que con todos los problemas que hemos tenido este año de que se ha ido un entrenador, se iba otro, se iba el segundo. Y bueno, es verdad que la figura del delegado, por ejemplo, este año no la tenemos, que igual sí que la echamos ahí un poco en falta. Pero el resto, pues es un club con historia que, como te digo, que ha estado mucho tiempo en ACB y que eso le da un gran prestigio y que tiene una masa social que seguramente está acostumbrada a estar en la ACB, que no es fácil que se hayan visto jugando la LEB Oro, pero que están respondiendo y que igual tampoco estaban acostumbradas a ganar tanto, ¿no?, como están ganando este año, y que eso pues también es bonito para ellos. Pero ¿esperabas algo más de la afición o no? No. De hecho, al estar en ACB y pensaba que el campo no iba, bueno, sí que iba a haber gente, pero igual iba a bajar un poco el nivel o no iba a tener el nivel de aficionados que tenía los años anteriores en la ACB. Y hablándolo con los compañeros y viéndolo en el pabellón, pues sí que han dicho que ha habido días que ha habido un ambiente mejor que los que había en partidos ACB. Andrés. Hablabas de que es muy difícil que equipos de ACB se fijen en jugadores de primera FEB de LEB Oro. Hace unos días, Lleida tuvo que fijarse casi por forzado en Miquel Sanz, creo, de Oviedo. Hablamos el cupo, lo que decía Roberto. Sin embargo, yo veo esta primera FEB con un nivel, bueno, sobre todo por los fichajes que están viendo Obradoiro en las últimas semanas, los últimos meses, una ACB que sí que está exportando jugadores hacia primera C, como ha sido tu caso. ¿Ves un poquito injusto que el camino no sea al contrario? Sí, claro que es injusto, pero también entiendo a un director deportivo que piensa que si puede fichar a un jugador ACB o a un jugador de fuera, ¿cómo va a fichar un jugador de la LEB Oro, no? Eso es un poco lo que entiendo que está en su cabeza y que cree que igual no tiene el nivel para poder jugar en la ACB y que seguramente hay jugadores en la LEB ahora mismo que puedan jugar de sobra en la liga y ser incluso muy importantes en equipos. ¿Qué opinas del hecho? Este es el segundo año, ¿no?, que estás en FEF, en primera FEF. ¿Qué te parece el sistema de competición? Que solamente suba el primero después de la regular, luego el segundo tiene que pringar un playoff, una Final Four. ¿Qué te parece este sistema de competición comparado con la ACB, por ejemplo? Bueno, yo creo que para la afición el hecho de que haya una Final Four, al final es bonito el estar en un sitio y tener 4 días de fiesta de que lo vives todo a un partido y es una sensación brutal esa. También para los jugadores, pues para los equipos igual es un poco injusto tener que jugártelo todo a un partido. Es cierto que creo que el año pasado no se hicieron las cosas demasiado bien porque en la final no estuvo el campo lleno y faltó un poco ahí de... Y que el modelo de la Copa seguramente también le tendrían que dar una vuelta porque, bueno, pues quizás hay equipos a los que no les compensa y debería compensarles jugar contra un equipo que acaba de bajar a CB, que vaya a un campo de un equipo que acaba de subir de EVA, pues debería ser algo, un premio más que un castigo a nivel económico para esos equipos. Y creo que también tendría que tener algo más de premio el hecho de ganar la Copa a la hora de, no sé, de luego tener posibilidades al ascenso, porque al final tampoco te da una ventaja tan significativa como para tener que estar jugando tantos partidos que juegas y el hecho de ganarla, que tampoco es fácil. Y bueno, el sistema de competición, pues lo de la Final Four, como te digo, igual es más injusto, pero a mí tampoco es que me disguste que te diga, no, deberías jugar playoff. Bueno, creo que está bien. Que si fuera playoff también sería bonito, porque vivir una serie de playoff En casa y luego que toda la afición se mueva afuera en casa otra vez. Eso también es bonito, no sé. Eso, la verdad que me da un poco igual o creo que no, que tampoco es incorrecto que se haga como una Final Four, que tiene sus pros y sus contras. Vamos con la última de cada uno entonces, Sergio empezamos por ti. Sí, a ver, centrándonos ya en lo inmediato, sábado Palencia, ahora estáis empatados con ellos, creo que a victorias. La verás en contra, creo que es -8, -9, ¿no?, del partido de allí. Es decir, yo creo que esta, no sé lo que opinas tú, que es la primera gran final de esta temporada para conseguir ser quintos y tener el cancha a favor en el playoff. Bueno, me han dicho que Moncho también lo decía y que lo de las finales, que eso es cuando no hay partido al día siguiente. O sea que final tampoco, porque el fin de siguiente tenemos otro partido, o sea que final tampoco. Pero sí que es verdad pues que tiene una repercusión igual más importante que otros por el hecho de asegurarte o de tener más opciones luego al factor cancha. Pero bueno, hemos visto que ha habido equipos que estaban ahí arriba y que han pinchado ahora, que seguramente pues Palencia, el último partido que pierde, no se esperaba perder. Y nosotros con el partido ese de Cantabria ya les empatamos. Entonces, bueno, sí que es cierto que tiene igual un poco más de relevancia, pero creo que si fuera otro también iríamos a ganarlo y lo tendríamos teníamos que llegar al partido con la misma mentalidad. Entonces, bueno, creo que estamos en una buena racha, que llegamos bien, mejor que ellos y que tenemos todo para sacar el partido. Con respecto a lo que hablábamos de playoff, Final Four, todo este batiburrillo de partidos que hay, viendo que Fuenlabrada le está costando a horrores ganar partidos, que Movistar después de, bueno, Estudiantes, después de cesar a Rivero, parece que va también en barrena, y vosotros vais en la dinámica contraria, con muchísimas ganas ya de llegar al playoff, porque parece que vais en la línea correcta para conseguir esa segunda plaza de ascenso, ¿no? Sí, ojalá, ojalá. Además, si podemos hacer que se jueguen más partidos en casa con el factor cancha, pues oye, mucho mejor, mejor para el club, mejor para la gente, que no tendrá que viajar tanto. Y bueno, luego, como dices, o como he dicho yo antes, la Final Four, pues te puede pasar cualquier cosa, pero es cierto que si llegas con una dinámica así y los playoffs, pues llegas en un momento con todo el mundo enchufado, que creo que es importante que en una plantilla de 12 pues lleguen todos en un momento en el que sientan que son importantes en el equipo, que pueden aportar y bueno, pues luego a ver qué pasa en el playoff y en la Final Four, pues como te digo, es un poco más lotería, pero también hay que llegar de la mejor manera posible. Te quería hacer una pregunta. Yo que ya soy mucho más mayor que tú. El baloncesto de ahora, que está a lo mejor un poco injustamente mitificado con el triple, ¿te gusta más el baloncesto de mover el balón de dentro fuera? Es más, tienes a buenos pivos dentro que pueden jugar bien en la pintura, aunque tienes a Brodziansky que la puede abrir. ¿Tú eres más de mover el balón del dentro fuera o del fuera extrapás y tirar desde la esquina famosa que estabas antes cuando empezabas a jugar en el Valencia? No, a ver, el hecho de que los cinco participen y mover el balón y ser capaces de todos participar en la jugada, creo que es mucho más bonito. De hecho, he estado viendo ahora el torneo universitario de Estados Unidos y eso es una locura. Sí. Sergio, te queda una pendiente, ¿verdad? No, yo solamente le quería preguntar que, bueno, si no se lo pregunto ya el sábado en el partido contra Palencia, ¿a qué peluquería fue aquí en Santiago? Bueno, a una que he ido ahí al lado de casa. Y le dije, rápame, y nada, luego ahí una rapada buena. Pues, Millán, cerramos como siempre poniendo el lazo, el broche de oro de Roberto Anidos. Pues yo de este chico tengo que decir que tiene un mérito espectacular, porque para mí, yo le recuerdo cuando fuiste campeón de Europa en sub-20, y gestionar el éxito tan pronto y tan joven no es fácil. Te veo un jugador súper sólido, te veo un jugador que tienes un recorrido tremendo, que vas a volver a la máxima competición de la forma que sea, pero si es con el Obra, muchísimo, muchísimo mejor. Muchas gracias por tus palabras y ojalá sea así. Un abrazo muy grande, Millán, gracias para ti y mucha suerte en lo que queda de temporada, que seguro que será muy fructífera para todos y que el año que viene estés en ACB. Nada, Bueno. muchas gracias a los cuatro y a Andreu también por las palabras de antes. Y ojalá se cumpla lo que tú dices y lo que ha dicho Roberto también. Nada, un abrazo y nos vemos el sábado. Muchas gracias. Chao. Adiós. A canteira non para. A porta non para. A motivación non para. A enerxía non para. Porque o deporte galego non ten parada. Pois agradecer ao xefe de prensa, a Pablo, a xestión para poder ter connosco a Millán, un auténtico luxazo. Sergio, Andrés, do que acabamos de escoitar, algunha cousiña que querades comentar? No, eu simplemente quería comentar o tema deste xogador, o que lle preguntábamos de que veu como coa confianza de Gonzalo, o adestrador do Obradoiro, era titular indiscutible, unha peza fundamental. Ademais, o estaba facendo moi ben no equipo, e logo o cambio do adestrador, e sobre todo coas incorporacións, pois quedou relegado a ter menos protagonismo, un protagonismo que repito, nos dous últimos partidos pois volveu a recobrar en parte porque en Cantabria nin Fallano nin Alex Barceló podían xogar, que aínda non estaban fichados, e tuvo minutos e foi un xogador importante no triunfo, e en Morón para min foi o mellor do equipo. É un xogador moi interesante, sí. É un xogador que eu o comparo a veces con un xogador que tivo o Obradoiro en ACB, que era Pavel Pupla, que era un tres moi todoterreno, sí. Pero que evidentemente Pavel non tiña a man que ten Millán Jiménez. Millán Jiménez é un gran tirador de tres puntos desde a esquina e ángulos de 45 graus, é un xogador moi fiable e me dá esa sensación de todo terreno, de subir balón, de defensa, é un físico moi parecido ademais e me recorda un pouco a situación de Pavel. Eu creo que vai ser un xogador importante para Obradoiro neste rush final, é dicir, Imos rematar porque sí. ten xente importante aí, como pode ser o propio Alex Barceló, Sergi, Micovic, son moitos xogadores. Imos rematar o bloque de Obradoiro falando do calendario, o que lle queda. Este fin de semana, como xa sabedes todos, contra Palencia, posteriormente viaxa a Sevilla contra o Betis, Alicante, Fuenlabrada, en Guipúzcoa, e remata a Liga en Burgos contra o Tizona. Que podemos dicir ao respecto? Dígame vostede. É un calendario complicado. É un calendario difícil e eu sigo dicindo que, aínda que Millán non quere considerar que é unha final, e estas tonterías del partido a partido, xa sabes que non me gustan absolutamente nada, esto del cholismo, así lle vai o Atlético de Madrid. No, é verdad, é dicir, o partido contra Palencia, tú sabes, igualas e estás igualado ahora con Palencia, que xa o pillaches, si tú lle gañas a Palencia, encima lle gañas o average, tes opción a fallar. Podes fallar para poder ser quinto aínda. Pero si non lle gañas a Palencia non é o mismo gañarlle a Palencia que gañarlle a non sei, ao seguinte rival. Entonces, por eso dicía a importancia dese partido, e evidentemente creo que o club está montando bastante tingladillo para que haxa sí. un gran ambiente e para este partido, porque ademais daría un paso moi adiante o equipo para ser quintos. Non? Pois ogallá teña maior das sortes, Andrés, se che parece, falamos do que ti queiras. Pon un titular si queres, un titular si queres. Que pena. Titular é bueno. Que pena. Que pena. Pois do que podía ser o que é. Sinceramente. Pois o que queda é Castelló, Alicante, Palencia, Cantabria, Valladolid e Guipúzcoa. Bueno, pois se falamos de finais, falamos de Castellón, falamos de Alicante, falamos de Cantabria, <laughs> falamos de Valladolid. Que pasa? Que está pasando aí? Que Bueno, pois non o sei, porque como a ninguén fala, pois é moi difícil saber as cousas, polo menos de forma oficial. Eu penso que este Club Ourense Baloncesto en pouco ou nada se semella ao que fixo nas 15 primeiras xornadas. Sí. É certo que ten esos pequenos destellos que mostran, bueno, que saben xogar ao baloncesto, polo menos, é algo que di o meu excompañeiro Jorge Ron, que é un optimista nato ou un pesimista nato, sempre nunca ten término medio. El empérrase en ver as cousas boas, pero a min cóstame moito ver cousas boas nun equipo que perdeu o seu sino, perdeu a súa esencia. Agora mesmo hai xogadores que nin están nin se lle espera, e agora mesmo dixénvolo antes de gravar, a min faiseme moi complicado que o Cov gañe un partido ata final de tempada. Por qué? Porque é un equipo que alterna bos minutos, de 6, 7 bos minutos, con outros que é un auténtico despropósito, <laughs> pero que sona tan mal que a min case ata me dá vergoña dicilo, pero que nunha liga tan complicada no que os equipos xa están moi rodados e teñen unha consistencia, o Cov non a ten. E como non a ten, pois paga esos momentos de desconexión ou de que xogadores bótanse do encontro ou que sinxelamente xogadores que foron moi importantes ao principio de tempada agora mesmo non están. É así de triste, de duro que de pelexar por ser cuarto ou quinto contra o Obradoiro, que era casi un ten con ten, agora mesmo estás un décimo, sen visos de mellorar. É unha situación. Que pasa? Que xogas contra Castellón, que está incluso peor que a ti. Entón, bueno, pois moi ben, pero se gañas, para min tampouco semella o que se dicía fai unha semana, o de, bueno, gañamos un partido e xa volvemos a dinámica boa. Non, as cousas no baloncesto para min non funcionan así, máis cando levas dúas victorias en 16 encontros, 15 ou 16 encontros entón non vai así. Eu vin un rato contra Fuenlabrada, e un pouco que dice Andrés, ves que o equipo está pode gañar ese partido, además vendo a situación na que está coas baixas que tiña Fuenlabrada. Entonces ten uns momentos de que xogan moi bon baloncesto, fluido, cada un atopa o seu sitio, e de repente se desaparece do partido, é dicir, o de xogadores, para poñer nombres concretos, por exemplo, de Sergio Rodríguez, que a mí me parece un grandísimo xogador, ¿no? Hubo aí unha serie de partidos que parecía xa recuperado, que parecía que iba a estar, e despois lle ves outros partidos que se vai. Lisboa, eu creo que para min Lisboa é un pouco a decepción da temporada, porque empezou como un tiro, dicindo, joder, eu estuve veía base ten Ourense, tal, eu non o coñecía de nada, non o vía xogar, porque eu da LEB, xa mo dixen moitas veces, non tiña prácticamente ningunha información. Pero cando vin xogar a Lisboa, a Brito e É que Lisboa e Brito eran dous dos xogadores que ao rematar a LEB Ouro sonaban para a ACB. Brito queda fora de Lleida, pois non se sabe moi ben por qué, e agora mesmo igual casi o está confirmando por que quedou fora da ACB, porque é un xogador con un talento descomunal, ten un primeiro paso, unha entrada a canasta espectacular, pero é certo que ten unhas desconexións que non axudan nada. E Rafa Lisboa, concordo 100%, chegaba para ser o base titular, para quitarlle moitos minutos a Javi López. Fixo a principio de temporada, xogou moi ben, pero leva 10, 12 partidos que nin marca o ritmo do partido, nin dá serenidade, entón é moi complicado, porque tamén Javi López sí, é un xogador, bueno, de primeira C, pero tampouco é un base diferencial na competición. Entón, se xa desde arriba neses tres bloques que debes ter, non? Que é un bo base, un anotador e un interior, tampouco tes un interior dominante real, porque gracias aos deuses ou o que sexa, que o Ogunsipe está rendindo a un nivel excelso, porque está xogando moi ben, porque se dependemos do que faga Romaro Gill, era mellor pois tirarnos todos pola ponte romana. Pero Sergio, que queda dese equipo que a ti enamoroute tanto ao comezo de temporada? Queda algo? Bueno, non sei. Creo que Non queda, algo queda, hombre, pero eu creo que a sanción a Moncho de 5 partidos nun momento tan importante da temporada, eso tamén sí, foi un problema, lastrou, sí. Pero moi gordo, moi gordo. E logo xogadores aí que se lesionaron e tardaron en volver a entrar en dinámicas, pero se o equipo perde a dinámica, o xogador que volve lesionado é máis difícil entrar a recuperar a súa propia dinámica, o seu propio xogo. Despois, todos estábamos esperando que a volta de Samu Rodríguez, que era un xogador moi importante, e eu creo que Samu, pois, como o resto do equipo, é dicir, non... Entonces, é un equipo que tamén ten, non é o bueno, é que como Obradoiro non é ningún equipo en primeira federación, que ten 14 xogadores, E que hai 12 aí que importantes en calquer equipo. O Cobb non o ten, e hai xogadores que pois están na rotación, pois como pode ser como se chama o chaval que é de aquí de Santiago, Zurdo, que Paz. Paz e cosas por estilo, pois Martín Fernández tamén ten un rol residual, entón xa non son 12, son 10. Xa son 10 e si che un lesionado. Entonces, pero para mí é unha gran decepción. Mira que eu estaba enamorado de Ourense, dixen, e ademais cando entrou Udo, cando entrou Udo Expulso, dixen, bueno, pois si entra de diñeiro, pois eu creo que poderán ir ao mercado, incluso reforzarse para estar aí metidos para pelexar polo ascenso e a mí o que me dixeron que o do sponsor pois foi para equilibrar presupostos, pero non para poder gastar en cuanto a fichaxes ou a reforzar o equipo. É unha pena de o de Ourense, a mí a gran decepción, é unha pena eso do Ourense, eu tío do Ourense e o de Leyma. Un pouco por non sei se por inanición ou por non sei. E... O peor de todo é casi que na afección ourensana é un pau máis, é dicir, acostumada a levar paus constantemente, o feito de facer esto, pois non deixa máis que mostrar a tristura que transmite unha situación así, é dicir, houbo unha oportunidade moi grande para enganchar a afección, porque houbo entradas moi boas este ano, porque o bo que ten, ou o malo que ten tamén a afición do COB, que con moi pouquiño volve a engancharse. Ourense é unha cidade de baloncesto, Ourense gusta o baloncesto, con ese xogo tan bonito, tan vivo que tiña a principio de tempada, volveu aos 3.000, 3.500 afeccionados no Pazo, que en primeira FEB son moitos. Son moitos, porque estámonos esquecendo do que é a primeira FEB, porque ao estar o Estudiantes, estar Obradoiro, estar Fuenlabrada, claro, estar Burgos, son 8.000, 7.000, 6.000, pero non é a realidade da primeira FEB. E que pasa? Que agora volve esa resignación, volve esa apatía, volve esa tristura, e como dicía eu na miña opinión do outro día da Voz de Galicia, isto xa me comeza a recordar aquel CD Ourense da temporada 99 que gañou 7 partidos en toda a tempada. Entón, cando xa as cousas... Bueno, unha cousa de facerse maior tamén é que te acordas destas cousas, pero cando xa comezas a ter recordos semellantes a outros equipos e sabes o resultado final desos equipos, pois asusta e entristece aínda un pouquiño máis. Pois imos rematar, se vos parece, desexando un pleno, non? A ver se cambia un pouco a xeira po equipo de Ourense, gaña Obradoiro e tamén o Vasca Verás nesta semana. Graciñas, Andrés, gracias, Sergio. Non te vayas, que vamos ahora ca letada de ACB. Gracias, chao. Vale, hasta logo, chao. Pois tras o remate da Primeira Federación continuamos ca outra laretada, a que tanto vos gusta, a laretada da ACB con Robert. Que tal, Roberto Anidos, como andas? Todo ben? Que tal, como estades? Todo ben? Sergio, moi boa noitiña, como andas? Hola, boa noite, aquí estamos. E Ovidio, entendo que andas ben, non? Moi ben, aquí perfecto. <laughs> Pois imos comezar... Polo resultado do sábado, polo demais perfecto. Bueno, xa foi. Xa falamos ahora delo. Comezamos polo domingo, o partido do Leyma Coruña, escoitando primeiro a Epi, e logo a opinión xa de Roberto Anidos. Bueno, los chicos lo han dado todo, muy orgulloso de los chicos, de su esfuerzo, de su concentración, de su estado anímico después de la situación en la que estamos. Creo que, bueno, pues sus ganas de ayudar al grupo y su energía positiva pues nos han permitido competir en un campo muy difícil. Creo que nos han castigado, lo tengo que ver, pero varias situaciones de rebote en los que ellos luego, después de una buena defensa nuestra, nos quitaron el rebote y tiraban liberados, pues eso nos ha podido, bueno, estar, o nos ha hecho que estuviésemos más lejos al final del marcador. Bueno, Epi intenta explicar como se pode recibir 114 puntos, ¿no? Está claro que pelexaron incluso a 3, 4, 5 minutos estaban en encontro, pero recibir 22, 27, 28, 28, moitos puntos outra vez, facía 20 anos que non se veía tanta anotación nun encontro ACB sen prórroga, e os datos son os que son. En realidade o Leyma permitiu 15 triplas con casi un 40%, 30 asistencias do seu rival, que reflexa esa fluidez no xogo. E o Unicaja somente tivo 5 pérdidas, que seguramente algunha non sería forzada. Entón revela ese nivel defensivo que outra vez Leyma que non dispuxo, non? Estivo en encontro porque acertou unha tripla, unha cousa que antes en outros encontros non foi, neste sí, incluso acabaron cun 42% anotando 14 triplas, anotando 105 puntos en calquer outro encontro sería sinónimo de victoria, pero con este Leyma non é posible. Sin Thomas Heurtel vimos un equipo pois máis coral, ás veces incluso hasta máis comprometido por parte de todos, non? Con un gran Thompkins, con Barrueta anotando ben, cun Silins a un gran nivel, seguramente o mellor partido ata a data de Silins na Coruña, pero o Unicaja coas facilidades foi unha auténtica máquina ofensiva, non? Con 10 xogadores anotando 8 ou máis puntos e ao final liderados por un Díaz que na dirección, na defensa e con moitas asistencias, en parte nalgunhas nese tramo decisivo, pois foron un claro vencedor. Logo no que é a perspectiva do Leyma, bueno, o resto de equipos que estamos aí en baixo perderon todos, entón estamos igual, a 4 victorias da salvación, cunha xornada menos. Eu do partido teño que reconocer que o vin a ratos, pero o estuven seguindo. O que sí notei foi a palabra que tú recalcache, Robert, de compromiso. Vin un Leyma distinto, sin Heurtel, o Leyma que veíamos con Heurtel en partidos anteriores. Vin o equipo como moi metido, a actitude nos tempos mortos era totalmente distinta a que eu polo menos veía en xornadas anteriores, veía os xogadores interactuando entre eles, dándose ánimos, apoiándose, non sei, vin outra actitude positiva, quero dicir, tú metes 105 puntos, o que decía Robert, fora da casa, tes que gañar, además, non é que fora unha tirada de un cuarto destos como fai Breogán a veces de 30 e pico puntos, Leyma anotou 22, 27, 28, 28, e malia todo perde, pola eiva que ten defensiva, pero eso vai co equipo. Ahora, si Leyma é capaz de manter e de soster no tempo. Estes niveles de anotación, non todos os partidos vai xogar contra Unicaja. Quero dicir, os rivales non van chegar aí, porque creo que o futuro de Leima pasa por manter a ofensiva, porque na defensiva eu creo que está claro que non é un equipo quen de gañar os partidos desde aí. E agora, por certo, Robert, este fin de semana non compite, non? Partido aplazado. Contra o seguinte partido? Pois non o sei, contra quen era? Contra, sí. Contra Zaragoza, pasa po mércoles 30 sí, da Liga. Sí, Zaragoza. Sí. Sí, hai Unha ten semaniña 15 días aí para preparar o partido con Granada, precisamente. Con Granada, sí. Aí sí, O duelo na parte baixa, a ver. Pero no, e a partir de ahora a Leyma xa non ten máis duelos, hombre, nos estamos intentando, creo que ahora o que ten que solventar é o que queda da temporada coa máxima dignidade posible e pensar en o que vai facer de cara á temporada que vén. Prácticamente imposible, quedan 8 xornadas, creo que é. Está a 4 da salvación. Prácticamente imposible. E, bueno, o partido vivo, un partido contra Unicaja, sí, foi un equipo máis solidario, foi máis comprometido, pero que Unicaja, porque este partido que se Unicaja se deixa levar un pouco, se vai levando, e porque sabe que en cada ataque anota prácticamente, e encaixa pois unha cantidad de puntos que non é habitual en Unicaja, no? Pero en defensa intentou pois, varias combinacións, 2-3, match-up, Epi en diferentes fases, pero bueno, este equipo a falta de 8 xornadas non o vas a cambiar, é imposible, é totalmente imposible. Unha filosofía de xogo desde o principio e que o vai levar irremediablemente, eu creo que o descenso ou hai unha milagre, non? Entón, eu creo que o que ten que facer é, pois, levar coa máxima dignidade, como ante Unicaja, o partido que fixo, moi digno e moi competido e tal, e acabar a temporada con honra, é dicir, non acabar a temporada como está, onte estuve facendo un pouco de memoria, a ver se me, porque houbo algunha, pero non me acordaba ningún equipo de ningunha situación parecida a Soleima, e bueno, e ao final de temporada fora desastroso. Entón eu creo que o obxectivo do Leyma ten que ser ese. Máxima dignidade, competir, respetarse a sí mismo, que o principal é respetar os aficionados que cada partido no Coliseo pois prácticamente o encheron. Entón eu creo que aí é o obxectivo e a misión que vai facer o Leyma. E se hai algún xogador pois que se está tocando, perdón, los cojones e mal metendo no grupo, pois o mellor é apartalo e que se vai. Eu a min tamén esquecíme de comentar unha cousa, levádeme a contraria se estou errado, creo que non. Foi a estrea de Núñez, quero dicir, Núñez chegara a estar convocado, pero non xogara Claro, sí, non chegara a xogar nada, non? Sí, xogou un partido. Sí. Sí, xogou, sí, vale, pois estaba equivocado. Eu vin a Núñez ben, quero dicir, eu vino xogar, eh? Perdona, por que quedou Huskic fora do roster? Sigue lesionado ou que? No, foi decisión técnica. É que Lima xogou 4 minutos. Quen? Lima creo que xogou 4 minutos. Sí, porque por momentos es que foi unha mágoa de moitas cousas este ano, pero este Silins chega un par de meses antes, ao mellor estábamos falando do outro Leyma, non? Con problemas na defensa, pero Silins é un xogador moi apropiado para o tipo de cinco que quere Epi, con moita velocidade, con moito timing no tiro, con moita rapidez de movementos, coller achegarse ao aro. Entón a rotación foi a que foi, tamén cun Trey Thompkins que xogou moitos minutos porque en realidade xogou moi ben. E se vos parece, imos con perdas... Thompkins, por certo, Sí. Sí, Ovidio, di. No, decía que Thompkins, por certo, había dúbidas de si aguantaría a temporada tal, home, incorporouse tarde, pero está acabando moi alto, todos os partidos cun bo rendimento e eu aí sí que teño que tragar un sapo porque eu fui un dos que dubidou de que rematara a temporada. E a verdade é que está sendo do melloriño do Leyma, xornada tras xornada, a un nivel impresionante, moi implicado, moi metido, e para min é unha grata sorpresa a de Thompkins esta temporada con Leyma. Sorpresa, digo, non pola súa calidade, que a súa calidade todo o mundo a coñece, senón polo rendemento que podía dar. Tal e como Lima, ao mellor, está respondendo a eso que se podía esperar, é dicir, de que non iba a ter minutadas, de que iba a caer por problemas musculares cada pouco tempo, que é o que aconteceu ao longo da temporada. Thompkins, sin embargo, entrou tarde, pero desde que entrou estuvo a un bo nivel e é o sostén do equipo en moitas ocasións. Robert, antes de sí. En ataque, pero o problema do Leyma é Thompkins en ataque estuvo fantástico contra Unicaja, pero o problema é atrás. O gran problema do Leyma é atrás, desde o principio de temporada. Entonces este é un deporte que consigue metelas, pero que tampouco... Pero eu creo... Atrás Thompkins e todos. Todos, claro. Eu creo que a defensa o problema é a coralidade, non se axudan, non chegan a tempo. Entón, Thompkins é capaz de meter 22 puntos e 9 rebotes, sí, que tiñas que tener alguén que cando o seu par baixe que estes axuda, claro, eso é o que está a acontecer con este Leyma, non? Eu aí vou, si Thompkins, tú podes ter a Thompkins nun equipo sin defender, pero plantexando unha defensa con axudas de outros xogadores para tapar deficiencias e tal. O problema é que en Leyma nin podes facer eso, porque aí non defende absolutamente ninguén, sabes? Quero dicir, esto, entonces, claro, ao mellor Thompkins máis arroupado atrás, con outro tipo de entramado, con outro tipo de xogadores, pois bueno. No, eu era simplemente decir que me sorprendeu, para ben e a No, podería acontecer o vídeo que se lle fixera moi longa a tempada, eu creo que se lle está a facer curta, non? Curta. Eu creo que despois de estar ano e pico casi xogando moi pouco, está collendo agora, el está moi fino físicamente e logo está moi ledo de vivir na Coruña e de xogar no Leyma. Se lle está a facer curta, seguramente. Robert, para rematar xa co Leyma, xa sei a opinión de Sergio, a de Robert non, a de Ovidio tampouco. Hai algún fío de esperanza para os siareiros do Leyma? Non, para mí non damos gañado, non, da igual. A min este 104, 105, 114, algúns siareiros ven visos de algo, eu non vexo visos de nada. A mí me dá igual perder anotando 100 que anotando 57. No teu caso, señor González? No. Eu creo que non. Leyma Bueno, a ver, matemáticamente non está Bueno, xa, descendido, xa, porque non o está. Pero, quero dicir, os números son os que son e creo, sinceramente, que non lle dan os números para salvarse. Isto é simplemente unha cuestión de deixar caer as xornadas e quedará fora. Eu aí estou con Sergio, o que teñen que facer, xa insistí neso en programas anteriores. Sí. Os aficionados disfrutar de ACB, costou moito traballo subir, a cousa saliu mal, non deixar o equipo de costas, o equipo que seña profesional e acabar isto dignamente. Pois imos a escoitar ahora a Luis Casimiro, que xa están mirando cara ao partido contra Moncho. Contra Moncho Fernández o próximo fin de semana en Girona. Son as súas declaracións pos partido deste fin de semana contra Lleida. El partido ha estado en la lucha del rebote, o sea, hemos tenido bastantes menos posesiones que Lleida por culpa de nuestras pérdidas, por el rebote, que no hemos dominado el rebote y han tenido demasiados rechaces, demasiadas segundas oportunidades, y en ese sentido, pues yo creo que es donde el partido se nos va. Y ya la verdad es que cuando ellos han cogido confianza, pues ha sido muy difícil volver al mismo. Bueno, Casimiro dice ben e razón ten. O Breogán Barrero no rebote, pero non só no rebote, o Breogán Barrero no xogo interior. Entre os cinco interiores do Breogán anotaron tan só 2 puntos máis que Oriola. Oriola, que anotou neste partido 15 puntos e colleu 9 rebotes, e hasta este partido Oriola levaba unha media de 7,8 puntos por partido. O sea, Oriola nos barreu absolutamente do mapa. Despois a nova fichaxe tamén, bueno, xogou algo máis e tal, pero bueno, a ver,. Tú cando o teu maior argumento, neste caso o tiro de tres, deixa de entrar, tes que tratar de buscar outras solucións. E Breogán non o fixo. 14 de 44 en tiros de tres, isto me parece unha barbaridade, porque o Breogán meteu tamén 14, pero de 28, de 21 en tiros de dous. Lleida. O sea, tirou o doble de tres que de dous e anotou as mismas canastas. E isto é o que non pode ser. O sea, isto aí hai unha falta de equilibrio moi grande e este equipo o paga. O sea, empezou o partido como un tiro porque os triples entraron, en canto encuentra, protestou, montou un sarao, lle pitaron unha técnica, pediu un tempo morto, se cagou en todo lo que se tenía que cagar, subiron a línea defensiva, hubo presión, xa nos encontramos na situación que nos encontramos en outras veces. Problemas para a circulación do balón, non aparecen os tiros e cando aparecen os tiros liberados, pois deixamos de meter. Deixamos de meter porque tamén chegas, digamos que cun certo desequilibrio de que na defensa pois te están superando. E aí, pois bueno, foi coller unha vantaxe que se foi indo a menos, indo a menos, indo a menos, e bueno, fronte a un equipo nun ambiente tremendo que necesitaba a vitoria para saír desas semiposicións de descenso, e un equipo hipermotivado, moi apoiado polo público, e pois bueno, pois encontrou, se levou por diante o Breogán. E un último apuntamento para acabar, porque o mellor tamén é obxecto de debate, quero dicir, pero o Breogán non fixo daño en ese partido. Se dedicou única e exclusivamente, como dicen os datos, a tirar de tres. Non houbo xogo interior, non houbo tiros a 6 metros, o Breogán non penetrou, o Breogán non forzou faltas personais para ir aos tiros libres, porque hai unha estadística por aí que anda por aí que tal, que si Breogán Lleida fixo 30 de 34 en tiros libres, sí, e Breogán 11 de 13. Ahora, hai que, si tú xogas por fora do arco de tres, evidentemente a liña de tres, a liña de tiros libres, perdón, vala pisar moi pouquiño. Máis alá do acerto ou desacerto dos árbitros, que eu desas cousas non hablo. Máis alá deso, tú tes que ir ás zonas donde tú podas sacar os tiros libres. E Breogán non viviu nesas zonas. Antes de entrar en debate, Robert, perdón, Sergio, preocupa os catro do Breogán? Te preocupan? Os? Os catro. Eric Vila e Nakic. A min preocupar no, pero os dous xogadores estes dous xogadores, Nakic no último partido sí que estuvo, pero levan desde a reanudación da liga a súa aportación non é a que debería de ser e por aí está tendo Breogán serios problemas, non sei o que pensades vos. Pero a quen lle preguntabas? A min ou ao vídeo? Ao vídeo, ao vídeo, ao vídeo. Ao vídeo. Pero tú tamén, eu quero escoitar o que tú... Pero é pa meteros xa en fariña a todos, a Sergio, a Robert, pa meteros a todos en fariña. Eu, como sabedes do Breogán, non opino, joder, non alcanzo a chegar aí a esos niveles. Non podo opinar moito do partido, en serio, porque non apenas non vin unha parte xa final, non puiden ver o partido, eso sí vin os datos estadísticos e pola información que teño, bueno, que sobre todo no tema do rebote, pois o que dicía o vídeo que Lleida os barreu, o tema de intensidade, etcétera, etcétera. Son desos partidos pois que te atopas a veces que cun equipo moi metido como é o Lleida, cun público que apreta moitísimo, que unha situación que gañando ese partido pois prácticamente pecha a súa salvación. E un Breogán, eu creo que ahora máis o problema do Breogán é gañando en Lleida, pois albiscaba aí esa posibilidade cos partidos que quedan de meterse, de poder meterse entre os oito primeiros. O perder en Lleida, eu creo que ahora vai quedar aí nesa zona de nadie, sin emoción que dá, pois nin pelear por arriba nin por abaixo. Eu creo que eso pode ser o máis peligroso para o que queda da temporada para Breogán. Esa situación aí cómoda na tabla, pero que as posibilidades de entrar arriba, pois perdendo en Lleida, eu creo que son moi poucas. E eso creo que pode ser o problema deste final de temporada do Breo. Sí, bueno,. Bendito problema, estar cómodo. No, a ver, aos que nos gustan as emocións, pois, bueno, tú imaginas que estar peleando por Aquí nos encantan as emocións. O estar pelexando por non descender. La hostia, tío. Sí. Eso te dache unha adrenalina especial. Hai outros obxectivos tamén, eh? Hai outros Eu obxectivos. creo, xa che iba a dicir o vídeo, eu creo que outra vez intentar optar a Champions, hai que ter, bueno, hai que ter un pouco de perspectiva a ver que pasa o ano que vén cas competicións europeas, aunque sí que é certo que se hai novos acordos serían a partir do 20 da seguinte, non serían desta que seno da dentro de dúas. Pero está claro que optar a xogar outra vez en Basket Champions League e a ser posible sen pasar esas previas tan matadoras, pois sería o obxectivo deste breo. Do partido xa explicou excelentemente o vídeo, non? Eu creo que se recurriu demasiado á tripla de unha maneira obsesiva. Iso condiciona absolutamente todo o xogo, por eso non hai faltas personales, por eso non hai rebote, por eso non hai de nada, porque o baloncesto é, pois, un baloncesto, é un deporte de manta curta, non? Se tiras pa diante non tes pa os pés, se tiras pa arriba non tes pa os pés. Entón, pois bueno, partido claro para o Lleida, xusto vencedor. Hai que dicir que nos últimos 5 encontros creo que ha gañado 4, dende que chegou o xogador Batemon, foi unha punta de lanza a sumar a este equipo, e ten un xoguiño interior que cando se poñen a xogar tamén teñen un equipo curioso. Quedan 3 minutiños nada máis. O vídeo sí, simplemente sí. Un apuntamento rápido sobre o tema. Home, trascendentes sempre son todos os partidos, pero Breogán vai empatado ahora mismo con Zaragoza a victorias e Zaragoza é o próximo equipo que visita o Pazo. Exactamente. Quer dicir, bueno, pois por que non podes ter á vista, sin saber o calendario de Zaragoza que lle quede, por que non podes ter á vista superar a Zaragoza na clasificación? Vale, pois é un obxectivo que pode ter a curto plazo. Falando de eso, que sí, digo esos obxectivos de quedar cuanto mellor clasificado, porque ademais é unha cuestión de pasta tamén. Claro. Exactamente. Quédanos pouco tempo. Falando de obxectivos, o obxectivo actual do Breogán na pista, obviamente, gañar os partidos, pero tamén nos despachos é o tema de intentar facer máis renovacións, tema Víctor Pérez, etcétera, etcétera. Ovidio, algunha cosa que podas comentar? Bueno, a semana pasada xa comentamos que na semana pasada se trataría se lle presentarían ofertas a Casimiro e a Víctor Pérez. A de Casimiro xa se confirmou a continuidade e a de Víctor Pérez, pois, está presentada tamén a oferta e hoxe luns, porque vamos a decir que estamos grabando luns, porque ao mellor cando isto se emita xa Víctor Pérez está renovado, pois se está esperando, pois, a confirmación da continuidade de Víctor Pérez. E despois do resto, nesta semana sí, se empezarán xa as propostas, se presentarán propostas de renovacións a xogadores e bueno, eu como son da vella escuela, eu á hora de apuntalar un equipo sempre empezaría polos dous piares, non? Para min os piares son o base e o cinco. Entonces, si a min me tuveran que preguntar, eu diría, bueno, pues tratemos de renovar a un base e un cinco e a partir de aí empezar a ver como figurar. Bueno, a de Víctor Pérez lo estamos estudiando. Pois sigue estudiándolo durante un tempiño. Non entendín a Sergio, e non é broma, é que No, escoito entrecortado. Que a de Víctor Pérez lo estamos estudiando. Xa sei, xa me dixeron que tuveron que mandarche a ti o contrato que tiñas que dar o visto bo. Estabas aí un pouco cabrito cunha cláusula. No, pois hai varias situacións e non me explicaron ningún contrato ningún tal. Pero hai un punto a debatir que é para tomar a decisión. Eu quería rematar, Sergio Ovidio e Robert, tres personas que viaxan bastante, que pasaron por Argentina en unha ocasión. Primeiro, agradecer, non o fixemos en todo o programa, a toda a xente que chegou a vernos nesta semana, máis de 150, unha animalá, máis de 156.000 persoas que viron o programa, que viron as entrevistas que fixemos a Víctor, a Fernán, etcétera, etcétera, de contidos, e sobre todo un lugar no corazón para alguén que escribiu en YouTube dende o Centro Galego de Buenos Aires. Mandamos unha aperta pa Buenos Aires, faltaría máis, e a última palabra é vosa. Temos que irnos co básquet femenino tamén agora. Bueno, eu estiven fai moitísimos anos nese centro galego con meu pai, en paz descanse, e con moita xente de Galiza, e alí hai moitísimos galizas, moitísimos galegos, moitísima Galiza, e seguro que disfrutan vendo este programa porque síntense moi preto do baloncesto galego. Pois agradecerlle á xente que nos sigue desde Argentina. Eu tamén estiven alí con motivo do Mundial de Básquet, alí un mes de agosto que me pasei alí enteiro e sí, tamén pasei polo centro galego, pero bueno, é unha ledicia pois que a xente nos siga pois desde Argentina, pois que vamos a pedir, non? Pois é moi agradecidos pola xente que nos sigue e bueno, e parece que o programa con esa cantidad que estamos por 150.000 no último, pois creo que é unha barbaridade. A pesar nosa. Exactamente. Sí, bueno, Aí vai eu. Ten moitísimo mérito que isto de unhas cifras e que isto que vimos a destrozar nosotros aquí esta media hora, menos mal que hai outras 2 horas de programa que o aguantan e o sosteñen. Nada, eu a diáspora xa pouco que dicirlle, xa están dados os agradecimentos, eu vou facer un xeral, estou abraiado, asombrado, agradecido e póñome aos pés dos seguidores galegos e que lle valga a aqueles que dicen que o baloncesto non interesa. Pois sí. Por unha vez estou de acordo contigo. Imos co baloncesto feminino e en concreto con Suso Garrido, que celebra matemáticamente o Durán Maquinaria Ensino a súa permanencia na máxima categoría un ano máis. Moitas gracias a todos, Ovidio, Sergio, Robert. Un placer como sempre. Dios. Chao, chao. Chao, chao. Estamos en el bloque de femenino, con nosotros una cara conocida, un referente dentro del baloncesto gallego, en bloque femenino, Suso Garrido, entrenador en el Durán Máquina de Ensino. ¿Qué tal, Suso? Muy buenas noches. Buenas noches, ¿qué tal? Preguntaréis por qué Suso repite en este programa en tan poquito tiempo. Bueno, pues por una noticia que casi siempre son buenas, y en este caso es la permanencia matemática del Durán Máquina de Ensino una temporada más en la máxima categoría del básquet español. Enhorabuena para ti, para todo el equipo, directiva, el resto de entrenadores. Un abrazo para Antonio, para toda la familia del Ensino, ¿no? Sí, la verdad que estamos muy contentos por conseguir un año más la permanencia. Son 8 las temporadas que consigue de forma consecutiva el club, pero especialmente esta por todas las dificultades que fuimos teniendo a lo largo de la temporada, pues sí que nos ha sabido bastante bien. Yo diría una cosita, así en petit comité, 11 victorias son las que tiene el equipo lucense, y si empezamos a recordar los partidos que se han perdido por menos de 5 puntos, ¿dónde estaría el equipo si la suerte este año ayudara un poquito, ¿no? Sí, la verdad es que, bueno, una de las cosas que destacamos es que el equipo ha sido fiel a su estilo, entonces su estilo de garra desde de principio a final. Hemos tratado de competir todos los partidos y entonces te puede dar eso, que si compites todos los partidos, unas veces te sale cara, otras veces te sale cruz, y hemos tenido muchísimos partidos de finales apretados en los que no nos ha salido cruz y muchos en ese primer tercio de la temporada donde nos costó arrancar. Pero bueno, creemos que esas situaciones nos han hecho crecer, ¿sabes?, a lo largo de la temporada y que bueno, que gracias a esos finales apretados hemos aprendido para que en otros pudiéramos conseguirlos. Y este fin de semana no podía ser de otro modo. Tiro ganador de Rachel Howard, balón que toca aro, despedido y otra vez otra pérdida también, por un resultado minúsculo, ¿no? Sí, la verdad es que el tener el tiro para ganar el partido fue muy importante. Teníamos la última posesión, el último tiro, y a veces sale cara, a veces sale cruz. Un tiro que es desde el medio de la zona, bueno, punteado ahí por la interior, pero a veces entra, a veces no, pero peleado los 40 minutos. Sabíamos que no iba a ser fácil porque Juventud, como habíamos dicho, yo personalmente yo creo que es el equipo revelación de la temporada, porque siempre ha estado recién ascendido y siempre ha estado en esos puestos de playoff. Dice mucho de ese equipo, de esa regularidad, del trabajo de Vizcaíno y de todo el staff, tanto de preparación de partidos como del día a día, y yo creo que ha sido tanto el partido de ida como el partido de vuelta. Nosotros queríamos resarcir la derrota del partido de ida, que aún no estábamos construyendo un poquito más como equipo, pero este sí que lo teníamos marcado en rojo de poder por lo menos conseguir la victoria, y sabíamos que no iba a ser fácil, porque ya se están jugando el tema de playoff y que no pierdan al final lo que se han ganado por derecho propio durante toda la temporada. Y además del partido que tenéis fuera de casa contra Girona, espero y deseo, como gallego que soy y pensando un poco en Celta, que tengáis en rojo el último partido de Liga en casa contra IDK, ¿no? Sí, por supuesto. Nosotros dijimos que vamos a jugar a ganar todos los partidos, independientemente en la zona en la que nos quedemos. El primer objetivo era, pues eso, garantizar cuanto antes la permanencia y luego seguir ganando el mayor número de partidos, porque nosotros no nos conformamos si en vez de quedar 11 podemos quedar décimos, pues vamos a tratar de quedar décimos. Si tenemos que quedar novenos, vamos a intentar quedar novenos y luego vamos a intentar ganar todos los partidos. También te digo que si ganando todos esos partidos podemos ayudar a los que son nuestros vecinos y lo que queremos que reivindicar un poquito cada vez más el tema del baloncesto femenino en Galicia y poder contar un año más con tres equipos gallegos, pues les digo, desde nuestra parte vamos a pelear, va a ser una motivación más para poder conseguirlo y sobre todo si es contra un rival directo que sí decae y poder brindar una victoria a nuestros aficionados, pues mucho mejor. Si te parece, retomamos ese bloque, ¿no? El bloque complicado de la categoría. Celta tiene Ardoi y por último juega fuera en Valencia, Araski en casa con Girona y posteriormente acaba fuera también en pista de Perfumerías Avenida e IDK, una vez ya jugó el partido contra Valencia que consiguió la victoria, lo que hablábamos contra vosotros. Amigo, en parte está en vuestras manos. Sí, estamos te digo, primero siempre decimos que depende del trabajo que sea de cada uno. Es la lástima de que sea en la última jornada, pero era como son, ni se va a reproducir al final de que es por culpa de o lo que sea, sino este partido se podía haber dado en la jornada 3 y pasarlo, pero va a estar todo muy igualado al final. Yo sigo confiando que el calendario que tiene Celta es muy complicado, pero el trabajo que está viendo, yo creo que le falta ese pequeño rush final, esa pequeña suerte para poder conseguir la victoria de estos dos partidos que le quedan y sobre todo contar de que también estos equipos ya están de cara pensando a playoff, también de cara en la última jornada, pues también Valencia se estará jugando cosas, pero también a lo mejor no, entonces hay muchos factores. Y el caso de Baxi, bueno, que continúa realmente en una línea, valga la redundancia, lineal. Victoria otra vez esta semana y le queda Zaragoza, Gran Canaria para meterse en playoff y competir, ¿no? Gran temporada del equipo ferrolano. Sí, vale, es un meritazo lo que han hecho durante toda la temporada, sobre todo lo de competir en ambas competiciones a un gran nivel y luego mantener esa regularidad en la Liga Española, que siempre decimos que los equipos que compiten juegan doble competición suelen sentirse lastrados en algún momento y Ferrol ha sabido compensarlo muy bien durante todas las jornadas y tal, y yo creo que prácticamente estarán casi confirmado en playoff. Suso, ya para ir concluyendo, temporada casi acabada, pero con objetivo, los deberes ya hechos. ¿Podemos hablar algo de algún tipo de contrato que concluya, pero que el año que viene prorrogue dentro del equipo? ¿Alguna novedad puede haber ya? Por ahora está todo en evolución, no sé, le digo, son los cauces, o sea, son las personas encargadas que llevan de eso. Nosotros primero terminar bien la temporada, continuar tal con el trabajo que estamos realizando y luego ya se irán dando los pasos. Y entiendo que será una fiesta el último partido en casa, porque la afición cada vez acude más al Pazo Universitario, colegios, que estáis moviendo muy bien ese tema también, y el partido contra IDK, además de una victoria y que ayuda al Celta, entiendo que será una fiesta de básquet, ¿no? Sí, nosotros queremos saber el tema de la movilización de esta temporada de la afición, a ver, realizada por Javi Ferreiro, ha sido espectacular con el tema de los colegios, ha incrementado muchísimo la masa social que tenemos en el club y eso se ve reflejado partido a partido. Hemos tenido el lastre de que hemos tenido muchos partidos en casa durante la semana que se ha visto repercutido en ese, que ya el Pazo ya es grande y que si hay poca gente pues parece mucho más grande. Pero sí que queremos que ese último partido sea un broche final pues eso, a todo el apoyo que nos ha dado la afición, a todo el trabajo que se ha hecho, que se ha realizado durante la temporada y conseguir la permanencia, pues esto ha sido hace por 3 jornadas antes de finalizar y sobre todo el reconocimiento a todo el trabajo del staff, en plan, nosotros lo que queremos es brindarle eso a la afición y agradecimiento. Suso, xa para rematar, queremos agradecer desde el primer día que hemos comenzado con el programa en septiembre, estar siempre on fire, siempre con nosotros, el cariño y en cualquier momento que llamamos a cualquier jugador, a jugadora, gracias Javi, y cualquiera del cuerpo técnico, siempre habéis estado ahí. Muchas gracias por estar siempre conectados con nosotros. A vosotros por la difusión, a vosotros por la difusión del baloncesto femenino, a vosotros por la difusión del baloncesto, pero especialmente del baloncesto femenino, porque es muy poco de lo que se habla, pero que de lo poco que se habla está teniendo muchísima repercusión. Quedamos pendientes del partido contra IDK porque es muy importante para todos. Suerte contra el Girona también, por supuesto, y un abraciño grande. Vamos con el bloque de arbitraje. Muchas gracias, Suso. Nada, hasta luego. A canteira non para. A forza non para. A motivación non para. A enerxía non para. Porque o deporte galego non ten parada. Rematado o bloque de básquet feminino, ogallá teña moita sorte tanto o Celta que o necesita, o Ensino e o Baxi Ferrol. Continuamos no noso capítulo, no noso bloque de arbitraxe. Con nós está Dani López, como sempre. Que tal, Dani? Todo ben? Que tal? Todo ben, José Luis? Unha semana máis aquí. E connosco a nosa invitada, Patri Díez. Que tal? Como estás? Hola, moi boas tardes. Todo moi ben. Genial. E pa xente que non a coñece, quen é Patri Díez dentro do arbitraxe? Tes pa un rato, non, Dani? Sí, teño para un rato. Bueno, Patri, aparte de ser colexiada do CGAP, do Comité Galego de Árbitros, no cal, pois, desde fai 18 anos forma parte da máxima categoría a nivel autonómico dos árbitros de Grupo 1, arbitrando nacional e distintas categorías autonómicas, dentro do Comité Zonal de Vigo, pois é a árbitra máis coñecida por a súa faceta en BSR, en baloncesto de silla de rodas, no cal pois leva desenrolando a súa faceta arbitral dende fai 10 anos, ostenta a máxima categoría a nivel nacional dende fai 7, 8 temporadas, pois é internacional, árbitro internacional de baloncesto en silla de rodas dende 2019 e dende o 2023 ten a máxima categoría a nivel internacional, ademais de múltiples aparicións, ata 8, se non lembro mal, na Copa do Rei e bueno, creo que é unha carta de presentación o suficientemente importante á altura da importancia que sempre lle digo, agora como director técnico, e ela pode dicilo, que dende que fun responsable dende o verán de 2023 do Comité Zonal de Vigo, pola importancia que representa para o comité, no caso zonal e no caso autonómico. E o café cando invitas, Patri? Un placer. A primeira das preguntas que eu quería facer é unha pregunta da rúa. As diferencias son moi grandes entre o básquet 5, o básquet 3 e o silla de rodas. Moi, pero moi distinto, non? Eu fun a ver partidos, é moi distinto. Gustaríame que contaras un pouco como é a idiosincrasia dun partido, a química que tedes que ter, etcétera, etcétera. Para min sempre, eu sempre comento o mesmo cando fan a típica de pregunta de nótase moita diferencia, nós chamamos baloncesto convencional e baloncesto en cadeira de rodas. Entón, nótase moita diferencia entre convencional e cadeira de rodas. O máis importante é que temos que ver sempre o partido de que estamos a ver baloncesto. É un partido de baloncesto. E logo, o que sí hai a diferenza cando temos que arbitrar, porque en baloncesto convencional moitas, eu unha delas, árbitras ou árbitros, fomos xogadores ou xogadoras na nosa etapa, digamos, escolar ou previa á iniciación na arbitraxe, en cadeira de rodas, pois eu non xoguei nunca en cadeira de rodas, entón a cadeira é o que vén sendo o corpo, as pernas que nós temos cando estamos nun partido de baloncesto convencional. Entón aí temos que estar pendentes de que todo o que nun baloncesto convencional é moi evidente, un empurrar, un agarrón, en cadeira de rodas non. Porque a cadeira, as rodas, o reposapés é o que fai que os contactos sexan moito máis difíciles de poder analizar. E para min é, de verdade, o mellor, porque require moita concentración. Dani. Bueno, eu sempre lle digo que teño a sorte, aínda que non comprenda moito o reglamento en sí do baloncesto en silla de rodas, de tela cercana, e nos últimos anos, ela tamén o pode confirmar, en Galicia pois tamén tuvemos a sorte de que hai máis árbitros que se sentiron interesados por esta modalidade arbitral tamén, vale, modalidade de baloncesto e tamén modalidade arbitral, pois tendo presentes outros árbitros a nivel de categorías nacionais, de preocuparse, de querer formarse. Bueno, eu tamén teño pois compañeros que me solicitaron información pois para poder acceder e para poder formarse neste sentido na modalidade arbitral 3x3, que, como me din todos os que si controlan do tema, o reglamento é moitísimo máis exixente e moitísimo máis complicado que o de baloncesto 5x5. O de 3x3, digamos que é o máis xa aproveitando a anterior sesión que foi con Álvaro, creo que é o máis sinxelo dentro das particularidades que ten, pero polo que teño visto e oído tamén, o reglamento de BSR é certamente complicado. Supoño que para Patri será moi sinxelo, pero bueno, a min hai cousas que si me costa entender, analizar, comprender, e eu, por exemplo, non me aventuraría a pitar un partido sen ao mellor poder realizar adestramento previo, poder ver o que dis ti, a idiosincrasia da competición BSR en sí. De feito, a semana que vén estará con noso Anxo de Xuncas de Berxa neste programa. E os clubes que tal se portan con vos? Con nós, a verdade é que moi ben. Temos que ter en conta que, por exemplo, en España, a competición que eu arbitro, hai unha liga que é a máxima competición, que este ano chámase Superliga. Logo temos que o equipo de Vigo, Anfib de Vigo, xoga na Superliga, denominada a mellor liga do mundo, porque temos, é certo, os mellores xogadores, as mellores xogadoras en España. E logo temos Primeira División, que xoga o equipo de Ferrol, e Segunda División. Entón, é unha liga profesional, sobre todo a Superliga. Entón, os clubes pórtanse ben porque hai moito diñeiro, moitos cartos en xogo, hai xogadores que viven diso. Entón, é o que noto diferenza moitas veces cando logo teño un partido a nivel de vigués, un partido no comité zonal, noto que a xente protesta moitísimo e digo, claro, eu veño agora mesmo dun partido onde a xente é profesional e notas a diferenza. Eu non sei se a ti, Dani, pásate o mesmo cando tes un partido pois de LEP e logo cambian un pouquiño, dis, ei, aquí ninguén protesta e aquí protestan todo. Pero os clubes perfectamente connosco. Eu entendo que se diferencia sobre todo no que dis da profesionalidade. Ao final, cando as ligas son amateur ou referentemente tamén en fase de competición hai cousas en xogo. Nunha liga semi ou profesional sempre hai cousas en xogo, pero bueno, cando se acercan as finais ou que hai en xogo nas competicións amateur, bueno, parece que se suele ser máis cauto, digamos, non ao mellor restalas en demasía, pero sí ser máis cauto co tema do comportamento. Eu é o que noto, sí que non noto tanta diferencia entre uns aos outros, pero sí esa diferencia, digamos, de amateur a semi ou profesional. Sí. Sabedes que o mundo da arbitraxe, dentro del un intramundo con moitísimos máis, non? E iso é importante dalo a coñecer unha vez máis. Todos somos persoas respetables e os árbitros son como o resto. Non hai ningún prexuicio nin hai nada. Patri, para rematar, algunha anécdota que che apetezca contar? Polo menos unha. Pois, la verdad, bueno, eu sempre, bueno, hai unha cousa que agora faime gracia, vale? Pero no seu momento foi un pouquiño estrano. Eu, como dixo Dani, pasei o meu primeiro examen como internacional no 2019, que podía optar á licencia para arbitrar só en Europa, non? E no 2023 pasei o exame para ser internacional mundo en calquer torneo, continente, etcétera. Eu lembro perfectamente cando eu había pasado o exame, o primeiro exame a tensión había, se había baixado, estaba relaxada. Un xogador dun equipo de Londres decíame en inglés, pero en un inglés moi para mí en ese momento, neses intres, agora teño moita máis fluidez, pero naquel intre era como super cerrado, non? Lonxe da min, entonces eu non captaba ben a mensaxe e falábame en inglés. Eu decía, ok, e el outra vez, eu, ok, e a terceira vez díxome en perfecto español, Arbi, porfa, que no ruedo. E eu dixen, oh, hubiéramos empezado por aí. <laughs> Iso foi o que marcoume porque, claro, a fluidez do idioma, sobre todo nun partido donde a xente é a súa lingua materna, a súa primeira lingua, e falan con fluidez rápido, con ruido, moitas veces é complicado entender. E eso foi pa min foi unha anécdota que agora mesmo, por sorte, practicando xa non é o mesmo, pero neses intres <laughs> sí. Pois Dani, moitas gracias e Patri, gracias por compartir estes momentos connosco e que siga indo todo como ten que ser, así de ben, e a continuar, que isto merece moito a pena, paga moito a pena. Moitas grazas. Continuamos co bloque de formación, neste caso ímonos cara a Ferrol con Costa Ártabra. A canteira non para. A porta non para. A motivación non para. A enerxía non para. Porque o deporte galego non ten parada. Pois para rematar o programa despois do bloque de arbitraxe, temos con nós, recibimos con todos os honores a Costa Ártabra, un club de básquet da provincia da Coruña, concretamente de Ferrol, que ten, olliño, 275 licencias e 26 equipos. Con nós están Darío, que tal? Moi boas, como estás? Boas noites, como estamos? Boas noitiñas. Con nós está Jorge e Pablo. Jorge é o entrenador do equipo junior e Pablo, o director deportivo do mesmo. Benvidos, como estades? Hola, boas noites, que tal? Darío, todo tuyo. A primeira pregunta é obligada. Costa Ártabra é un clube. Eu o ano pasado tiña algún problema con algún nome de algún clube. Decíanme BBCA, Costa Ártabra, tal, pensaba que eran dos clubes diferentes. Imagina, isto é verídico. Entón, quería que falarades un pouco, presentades o voso club é un clube de masculino e femenino, un gran club galego, con presencia nas seleccións galegas. Bueno, vai haber alguén de BBCA, entón, que vai vir con nós ahora ao Campeonato de España Mini. E nada, quería que falaras ti primeiro, Pablo, que presentaras, pois, os equipos que tedes, como tedes a estrutura, onde adestrades, que preguntamos a todo o mundo. Contanos algo. Bueno, pois, nós temos unhas 270 licencias. entre masculino e femenino. Temos desde a escoliña, que temos unha escola en Ferrol, e tamén temos unha escola en Valdoviño. Intentamos chegar a toda a comarca ártabra. Bueno, hasta os equipos senior. Temos 17 equipos masculinos, 7 femeninos. Bueno, temos 24 entrenadores, máis dous preparadores físicos. Estamos intentando aí ter as dúas seccións, tanto a masculina e a femenina, bueno, o mellor formadas posibles. Aí atrás, hai uns anos tivemos desde 2004 hasta 2008, 2009, unhas xeracións femeninas moi importantes, chegamos a xogar campeonatos de España. Bueno, estamos intentando que a sección masculina tamén siga crecendo, e, bueno, formando rapaces de Ferrol e comarca. Está ben. A mí interesábame tamén, si queres, Jorge, podes falarme ti, como facedes a captación dentro do club, que é unha cousa que preguntamos sempre. É dicir, abrides a escueliña que decía, estabades a falar, campus, que tipo de proceso visitas a escolas, tal, que tipo de proceso levades para incorporar xente ao clube? Pois desde sempre, bueno, desde que cheguei ao clube, o que se facía era pois tanto tendo a escola que abre sobre setembro, outubro, despois temos as xornadas de portas abertas a final de tempada. Cando chega, pois cando todas as categorías acaban máis ou menos sobre maio e os entrenamentos de xuño, que son pouquiños ata que rematan as clases, pois aí facemos unhas portas abertas, movémolo por redes sociais, movemos algún cartel por colexios e tal, e calquer neno ou nena que queira pode vir probar pois desde escola benxamín hasta cadete. Está ben, está ben. E outra cousa que solemos preguntar moito, si tedes problemas, porque moitos clubes teñen problemas, tedes problemas co lugar, os espazos onde adestrades. É dicir, porque con 26 equipos debe ser duro tentar de que todo o mundo teña os seus días de adestramento e como adestran, etcétera, etcétera. Unha cousa que preguntamos sempre. En que espazos, que pabillóns, como adestrades? Bueno, a ver, ahora mismo, contando que estamos en Ferrol, que non é a cidade máis grande de Galicia, temos, pois, creo que son 4 ou 5 pabellóns, Fimo, que é unha nave moi grande que está adaptada para ser un pabellón. Temos dúas pistas de mini e dúas pistas de canasta grande, que, bueno, non son, son pistas de mini non reglamentarias, por así decilo, unha cousa un pouco pequena. E despois temos o pabellón de Esteiro, o municipal, o pabellón de Caranza, o Gómez Noya, tamén municipal, que entrenamos nun tercio de pista. Non temos tampouco unha pista completa. Entón, bueno, facendo esas pistas, esos tercios de pista e tal, pois imos apañando. Despois, pois algún colexio que nos bota unha man, pois podemos ter aí algunha pista, pero vaya, basicamente os centros de operación son Fimo, Esteiro e Caranza. 26 equipos, 24 adestradores, todo eso necesita axudas económicas, está claro. Con que apoios contades neste momento? Bueno, nesta tempada temos cinco patrocinadores de equipos, de empresas ou comercios da cidade, que Evalúe, que é unha empresa de arquitectura, temos empresas de restauración como Mesón Restaurante de Manuel, Anca Ferrol, La Colmena, tamén temos unha empresa de telefonía, de Mais Ferrol. Bueno, intentamos seguir crecendo porque estos son patrocinadores dos equipos de rapaces. Intentamos buscar algún patrocinador un pouco máis potente para os equipos senior, pero bueno, os nosos equipos seniors todavía están sen patrocinadores. Sempre buscamos algo máis que nos podan aportar bueno, unha axuda para poder ir crecendo tamén a nivel estructural, porque, bueno, o que falábamos dos pabillóns, está ben, pero somos moitos equipos a repartir polos pabillóns. A nosa idea a largo plazo sería ter un pabellón propio. Unha nave que poidésemos adaptar para seguir formando os rapaces e dándolles algún adestramento máis. Nós conseguimos que todos estos equipos mínimo teñan 3 días de adestramento, máis partido o fin de semana. Bueno, gustaríanos un pouquiño máis. Se o conseguísemos, pois iríamos en esa dirección. Entendo, Pablo, que a axuda é toda a nivel privado, non? Polo que estás a comentar. Tamén temos subvención do Concello de Ferrol, este ano, por sorte, co ascenso das rapazas das senior femenino, tamén entra unha axuda da Diputación, da Xunta de Galicia. Entonces, bueno, estamos aí un pouco entre o público e o privado, collendo todas as axudas posibles para revertirnas nos xogadores. Eu quería facer unha última pregunta esta vez a Pablo. Como levades, porque sempre pregunto tamén, o tema de adestradores, de xente do clube, hai fidelización, hai interés por parte de xogadores e xogadoras en pasar a formar parte dos corpos técnicos de ser adestradores? Sí, a verdade é que esa é a nosa sorte, porque, bueno, chegou un momento fai 2, 3 temporadas atrás que perdemos algúns adestradores por tema laboral. Bueno, fixemos aí un pouquiño de campaña de captación entre os nosos xogadores, a ver quen podía botar unha man, quen estaba interesado. A verdade é que temos un grupo de rapaces e rapazas que están empezando como adestradores entre os 16 e 22 anos que están empezando a formarse. A verdade é que nos axudan moito cos temas dos equipos, porque se non, con tantos equipos non chegábamos, porque hai moitos adestradores xa un pouco veteranos que levan 2, 3 equipos, son demasiados, bueno, están ahora estes rapaces entrando con moito interés, estamos axudándolle os máis veteranos a formarse, ensinándoles como hai que trasladar a formación dos rapaces. A verdade esa é a nosa sorte, que están pasando de ser xogadores, algúns siguen nos equipos e agora están entrando co gusanillo de meterse a adestrar. Está bien. Nada, felicitaros polo voso traballo. Xa sei que Costa Arta para o BBCA, xa o teño claro. El ano pasado non tiña ningún problema. Nada, felicitaros polo voso traballo, xa nos veremos por aí por as pistas bueno, xa poderedes ver a Antón a próxima semana por aí con sus cosas. Olliño. Pablo, Jorge, moitas grazas por estar connosco, grazas polas imaxes e os vídeos que podemos ver neste intre, dando máis visualización, se cabe, ao que é o voso traballo arreo de día a día. Darío, que imos facer? Imos rematar o programa dicindo que a xente que nos viu pasou de 156.000 persoas neste intre, e un agradecemento grande a todo o equipo. Darío, moitas gracias, igual que o resto de compañeiros que facemos o noso básquet galego. Vémonos a semana que vén con máis contidos. Moi ben, boas noites. Boas noites.